Jaikove ningo ko yvy ape rehe Ñandejára ñanderayhúi rupi, oguereko rupi ñanderehe misericordia, ha'e ha'e ñande Túa, ñande Apohare, ñanderayhu la Ñandejára. Ñande ha'e ita'ýra che ryke'y che reindy. Upéva rehe kena jakyhyjekuaáke ichugui. Ndaha'éi jakyhyjéta ichugui jakyhyjeháicha umi mba'e vai apoháragui, sino ikyhyje ha'éva respeto. Pe túa tekotevẽháicha voi jarrespeta. Héẽ, pe ñande Túa yvaperegua ningo ikatu ojejavy sapy'ánte, péro ko ñande Ru yvagapegua katu ndojejavýi araka'eve. Ha nde ha che, ikatu ko'ẽ ko'ẽ rehe ñañemongeta hendie. Ñamombe'ukuaa ichupe ñane remikotevẽ, ñande py'apýva térã pe ñanembovy'áva, ha ha'e ñanerendúta. Ñandepytyvõta ave. Ha'e ojepy'apy rupi ñanderehe, ñanderayhúi rupi, ombou va'ekue ita'ýra peteĩmíva, ha'éva Kirito Jesús, ha heta ohasa asy ñanderehe. Ikatu hag̃uáicha nde ha che jagueroviáramo péva, ñamomba'éramo, ñamoañetéramo Kirito Jesúspe ñane korasõme jaha glóriape. Chupe ojehupi va'ekue kurusu rehe, ojejuka ichupe, oñeñotỹ, héẽ, péro mbohapy ára haguépe opu'ã jey tekovépe omanóva apytégui, ikatu hag̃uáicha ñande jaguereko tekove ijapyra'ỹva, vida eterna. Ha péicha rupi ikatu jeýma avei jaguereko joaju Ñandejára ndive. Kirito Jesús ohótaramo guare yvágape, He'i va'ekue omboutaha peteĩ momytuẽhára, Consolador, ha péva ha'e pe Espíritu Santo. Ha péina ko'ag̃aite peve oĩ ñande yke rehe, oñeñanduka ñandéve, oikuaaka ñandéve entéro mba'e oĩva ñemimby, omyesakãmba ñandéve avei ko Ñandejára Ñe'ẽ oĩva Bíbliape. Héẽ, ñanembo'e mba'épa ivaíva ha iporãva. Avei ñanembo'e naiporãiha jaiko ñembyasýpe, ni tova pukúpe, umíva ñande rekove ombopohýi. He'i avei oiméramo ñande'a'e'ỹha iporã jahejarei umíva. Heta mba'e ñanembo'e, ha péina ko árape ñanembo'e tekotevẽha jakyhyjekuaa Ñandejáragui. Upéicharamo heta provléma ijajehekýita. Proverbios capítulo 19 versículo 23-pe he'i péicha, El temor de Jehová es para vida, y con él vivirá lleno de reposo el hombre, no será visitado del mal. Ha péva oĩ ñande pópe, jakyhyjekuaákena Ñandejáragui ha jajapo pe iñe'ẽ, pe Pytu Porãmbáva, Espíritu Santo, ñanembo'ehaichaite. Ha upéicha toiko, Ñandejára tañanderovasa. Oiméramo nde pytyvõ ko tembiapo na erembohasami ambuépe, ha reipotavéramo kóva rehegua katu rehaimi WhatsApp-pe, 0976 46 17 41-pe.